igram Brawl Stars. I sad igram Brawl Stars. Došao showdown na par puta jer sam pro. Ja sam se nek moj prović. Pro. Ne štekat! Ljudno, halo! Minimum. Aj, koja gužva, ljudino. Ljudino moja, koja gužva. Ovdje fakat nije normalno. Ovo sam mentorno izaktivnirao još niti malo. Ne treba. 5 brawlera živo, ja sam ovdje u bušu. Vidimo tako da... O, jebate. Zabavljam se što sam sam jebate. Daj, sad ti vidjeti šta je više. To nisam ni znao da se... Jesmo sutra 3 dana zajedno. I spavamo zajedno 8 sati. Moram. Ako hoću. Aj. Čustio. Sve. Tu. Žindan je bro. Žinda ljudi, to je bio moj brat. Dimo, kogo imamo? Crow is here. Crow je more legendary than Johnny Moose. Jebem ti Piper. Fuck you Piper. I got to kill you Piper. You're not my friend because I kill you. I promise because I kill you. I am super ninja. Tako je. Ja sam ninja. Ja letim. I ja sam super cool. I ja sam veličanstvena gospođa.
I to je tako. Ja sam veličanstvena gospođa. Neka mi to doživjeli. Plus 1 nije ušao, još jedan gemić. Tako da bude superior. Superman, ta-na-na-na. Joj, ne možeš tako kad je. A ne možeš tekat. What the fuck? To nam čekao. To nije firmen set. Ja bio sretan da sam treći. To, hvala. I to je bilo to što ste gledali. Nadam se. Ako ste uživali, obavezno like, share i subscribe. I mi se vidimo kod narednog epizoda. Pozdrav!